Alo. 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 Merhaba. Merhaba, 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 merhaba. Hangi yayla yeşil? Nerede keklik çok? Kayalar sırt sırta vermiş. Otlar dalgalansın biz yürüdükçe. Sular düzeyinsin kar eridikçe. Hangi yayla karlı? Nerede çiçek çok? Bulutlar iç içe germiş. Bulutlar göğe perdeler germiş. Çiğdem devşirelim. Çiçek biçelim. Susayınca hep ezgiler içelim. Batmasın eline gül dikeni. Çıkıp yükseklerden taş bırakalım. Kopan sese, kalkan toza bakalım. Tavşanlar ürkerken bu gürültüden, kaçan tavşanlara ıslıklar çal sen. Hangi yayla yüce? Nerede kavga yok? Gel seninle orada olalım. Sonsuzluk düşene set değil mekan. Başın omzumda, omzum gökte. Hangi yayla serin? Nerede suç yok? Biz seninle orada olalım. Papatyalar, ardıçlar, çamlar yan yana olsun. Şu heves sensin, şu incinmiş gurur sen, şu utangaç aşk, şu posta caddesindeki daktilo sesi, çocukların okul dönüşü sevinci sensin. Biz kanat çırpınca dursunlar. İlk kez görüyoruz desin görenler. Bir ses o, bütün sesler içinde ayrı. Yürü diyen bir ses, savaş diyen bir ses, katıl diyen bir ses. Bütün dağ gölleri ışıldarken, deniz kıyısına gidelim hadi. Mavi, göğsünde uyutur biraz korkumuzu. Yeni bir yazıyla devam edeceğiz. Uzun zamandır gazel okuyoruz zaten. Divan-ı Kebir'le de başlamıştık zaten. Hadi bakalım uzun zamandır duymadığımız bir melodi. Tanışalım. Melodi sesimiz güzel mi? Astera kamera. Söyleyeceklerimi hazır bulunanlardan gizlemek için seninle dilsiz olarak konuşmak istiyorum. Zaten sana söyleyeceklerimi insanların arasında açıkça söylesem de başkasının kulakları duymaz, anlamazlar. Hani uykuda dilsiz, dudaksız söz söylerler. İşte ben uyanıkken sözümü sana öyle söylerim. Acılarımı kimsenin duymaması için ben kuyunun dibinden başka yerde inlemem, feryat etmem. Ben senin gamının sırlarını mekandan da dışarıda söylerim. Ben yeryüzüne oturmuş da yeryüzünün hallerini gökyüzüne söylemekteyim. Ey aşıklar! Bizler yıldızlar gibi tamamıyla ateş halini almışız. Bütün gece o ay parçasının, o güzeller güzelinin etrafında dönüp durmadayız. Güneş doğunca yıldızlar görünmez. Bizim güneşimiz görünmezken biz meydana çıktık ama bil ki biz avareyiz. Başıboş dolaşıp duruyoruz. Dilbera yüzün gören bülbülü gül iterden geçer. Leblebilerin tadını bilen şekerden geçer. Kan dökerse çeşmi giryanın ne olur? Lali yare dil verenler, lar cevherden geçer. Dar-ı dünya deli gönlüm gibi viran olsa, ne cihan olsa, ne can olsa, ne hicran olsa, bir demir tağı delip boynuna almak gibidir. Her kişi aşık olurdu eğer asan olsa. Gam-ı yar ile sevinmez yoktur. Bir cümle cihan mülküne sultan olsa.
Ey sevgili, gül yüzünden ayrı düşünce, üzülmekten kendimi alamıyorum. Gözümden akan kanlı yaşlarla, dünya bağını kızıl lale bahçesine döndürmek istiyorum. İçimden dert, eziyet ve gamlar diliyorum. Kalbimi senin zülfünün aydınlığıyla, durduraksız bir çareye döndürmek istiyorum. Bunca perişanlık içinde, aklımı darmadağın etmek istiyorum. Ey sevgili! Şimdi, tabii biz burada, tabii ki de günümüz Türkçesiyle ne yazdığını, ne anlam ifade ettiğini okuyacağız. Öncelikle şuradan başlayalım. Şimdi buraya not aldım. Dedi ki, Dilbera yüzün gören bülbül gül iterden geçer. Leblebilerin tadını bilen şekerden geçer. Kan dökerse çeşmi giryanın ne olur? Lali yare dil verenler, lalü cevherden geçer. Diyor ki, ey sevgili, senin yüzünü gören bülbül, aşık olduğu taze gülden vazgeçer. Dudaklarını tadan papağan da artık şeker yemekten vazgeçer. Sürekli ağlayan gözlerim, bu aşırı ağlama sonunda, gözyaşı yerine kan akıtmaya başlarsa şaşırmamalı. Nitekim sevgilinin dudağına gönül verenler, yakut ve cevherden vazgeçerler, diyor. Ve diyordu ki, dar-ı dünya deli gönlüm gibi viran olsa, ne cihan olsa, ne can olsa, ne hicran olsa, gam-ı yar ile sevinmez yoktur. Bir cümle, cihan mülküne sultan olsa, yani diyor ki, dünya evi deli gönlüm gibi viran olsa, ne dünya olsa, ne can olsa, ne de ayrılık olsa. Keşke sevdiğimi herkes sevseydi de, hepimiz onu konuşsak, sürekli ondan söz etseydik. Aşık olmak, demir dalı, demir dağı delip boynuna almak gibidir. Eğer bu iş kolay olsaydı, herkes aşık olurdu, diyor. Ve diyor ki, ben de sevgilinin derdi var diye mutluyum. Bir dilenci, bütün dünyaya hakim olsa sevinmez mi? Sevgilinin hançeriyle baş edebilecek bir can olsaydı, hemen karşılar, can atar, ona saygı gösterirdi. Şimdi biz yine çok uzun bir zamandır birlikte şarkıların enstrümantal halini ilk defa şiir yayınında tanışıyoruz. Ben artık bir süre sonra şarkısını dinlerken aklıma şiiri geliyor. Yine yeni bir melodiyle tanışacağız. Mutlaka şarkısını dinleyenlerimiz olmuştur. Zaten bilmemek mümkün değil bence. Hadi bakalım birlikte tanışalım. Güzel olacak. Hadi bakalım. Melodi sesimiz nasıl? Şimdi nasıl? Hadi bakalım. Aslında sevgi üzerine çok konuşmamak gerek. Sevmek üzerine, bu denli hoyrat, bu denli gelişi güzel konuşulunca içim çok acıyor. Çünkü sevgi ne zaman ortalıktan çekilse, ne zaman kendimize bile fazla gelmeye başlasak, sevgi üzerine umutsuz bir telaşla konuşmaya başlıyoruz. Sanki böyle anlarda
Sevgisizlikten ruhumuz kavruluyor. İşte o zaman yana yakıla, sanki ruh çığırır hoyrat. Sevgi, dostluk, incelikler üzerine istesek de konuşamazdık onunla. Birkaç kez denemedik değil. Denedik ama olmadı, beceremedik. Böyle anlarda ikimizi de garip, hiç tahmin etmediğimiz bir utanç kaplıyordu. Sanki bütün bunlar üzerine konuşursak, birbirimize duyduğumuz sevgimizi incitecek, örseleyecek diye hep tedirginlik duyduk. Aşk çiçekleniyor ve etrafındaki her şeyi de çiçeklendiriyordu. Aşk, dünyanın tüm çiçeklerinden daha parıltılı, daha hoş kokuluydu. Hayatımın çiçekleri döküldü. İçimde neler olduğunu hissetmiyor musunuz? Anlamıyor musunuz? Konuşmakta bile güçlük çekiyorum. Tam şuramda, verin elinizi. Tam şuramda bir şey, taş gibi, ağır bir şey duruyor. Derin bir acı duyuyormuşum gibi. Garip değil mi? Acı da, sevinç de, insanda aynı etkiyi yapıyor. Soluğumuz kesiliyor. İnsanın ağlayası geliyor. Ağlasam belki rahatlarım. Tıpkı büyük acılarda olduğu gibi. Sonra sen çıkıp geldin. Gelip beni ruhumun zindanlarından kurtardın. Bana gerçeğin ne olduğunu öğrettin. Birbirimize duyduğumuz sevgi, kimi zamanlar yaralarımızın kabuğunu öylesine inceltir. Bu dünyadan öylesine kopartır. Öylesine şaşkın, çaresiz yapardı ki, böyle zamanlarda nefes almaktan bile çekinir hale gelirdik. Ben birini çok sevdim mi, adını kimseye söylemem. Bir parçasını başkasına vermek gibi gelir bana. Hayatının geri kalanını birisiyle geçirmek istediğini anladığın zaman, hayatının geri kalanının bir an önce başlamasını dilersin. Sevmek, sevdiğiniz kişinin her şeyini sevmektir, sözüne inanın. Sıradan, laf olsun diye söylenmiş bir söz değildir. Her gün yan yana, baş başa oturmak kolay iş değildir. Birbirinin iyi yanlarından zevk alıp, kötü yanlarına kızmamak için, büyük bir yaşama deneyi için sevgi gereklidir. Bir gün bir şeyi istersin. Ertesi gün tutkuyla, ölesiye ona bağlanırsın. Daha ertesi gün onu istediğinden utanırsın. Arzun yerine geldiği için hayata lanet edersin. İşte insan, hayatta kendi isteğinin peşinden serbestçe giderse böyle olur. Bastığımız yeri yoklayarak yürümeliyiz. Bazı şeylerden gözlerimizi çevirmeliyiz. Hayat budur işte. Biliyor musun? Benim içimde ne yakıcı, ne de kurtarıcı hiçbir ateş yanmadı. Hiç bilmediğim bir tutkunun taklidini yapamadım belki. Ama beni ateş gibi kavuran bir tutkunun taklidini yapamam. Sana hem bedenimin, hem de ruhumun gözleriyle baktım. Çiçekleri sevdim. Başka bir şeyin sevebileceğini bilmediğim zamanlarda. Sevmenin dünyayı sevmek olduğunu senden öğrendim. Eşyaların gülümsediğini sen de gördüm. Ne zaman alnımı camlara dayasam, kanatlarını cama batıra batıra sana uçuyor bütün kuşlar. Bir kar tanesi. Ben birini çok sevdim mi, adını kimseye söylemem. Bir parçasını başkasına vermek gibi bilir bana. Hadi bakalım şimdi. Daha önce okuduğumuz bir şiirle devam edeceğiz. Çok uzun zaman olduğu için ben duyalım istiyorum. Sanırım bana ilk kelebeğin dansını oturtan şiirler bütünüydü aslında. Tabii bu bizim düzenlememize, benim düzenlememe göre de değişiyor. Hadi bakalım. Hepimize gelsin. Bana şöyle bir bak diyorsun.
baştan. Biriz. Eylül'ün denizi, niçin gözlerin kapanmış rüyasız, boş bir kuyuya, daha dün her dalgan gürlerdi derin. Eylül'ün denizi, sen şair misin? Şimdi bir afacan çocuk, bir deli, sonra bir kötürüm, sonra bir miskin. İhtiyar ki, bıkmış hayattan, belli. Hani bazen senin hicranı unut diyen, mavi, baygın bakışın vardı. Hani siz ufuklarca uzakta, yakut bir cennetten sana nurlar yorulardı. Dalgalar, ey büyük deniz, dalgalar, dualar indirsin sana göklerden. Benim dalgalarda çarpan kalbim var. Bir şeyler haykırır uzak bir yerden. İstersen kapansın gökler üstüne. İstersen bir tekne parçalanmasın. Haykırsın kıyıdan bir hastanine. Senin ülkende cüceler vardı boyları hüzünden kısalan. Donmuş gözyaşları, kurumuş otlar ve adını anımsayamadığım bir sürü hüzünlü şey vardı. Sen küçükmüşsün, insanlara bakmışsın. Her yan sönük yıldızlar ormanı. Bir şeyleri sevmek istemişsin alışırken dünyaya. Dişlerini göstermişler, kırmışlar termometreni. Nar bülbül kafese, ay çiçeğin çöplüğe, bir duvarın sıvası gibi dökülürken bana rastlamışsın. Dur demişsin, ben demişim. Severim severim sevmesine de, seni eski bir hüzünle, durmadan büyür içimde bir girit yasemini. Yaklaşmışım ve deniz atmışım dudaklarına. Bana şöyle bir bak diyorsun, alıcı gözüyle, tepeden tırnağa. Yeni dalınmış uyku gibi bak. Çobanların söndürmeyi unuttuğu dağ ateşi, kaleden kaleye uçurulan ak güvercin, rüzgarlara emanet edilen fısıltı gibi, yazdan kalma bir gün gibi bak bana. Bana şöyle bir bak diyorsun, posta kutusuna gece yarısı bırakılan bir mektup gibi. Gökyüzünü deniz yıldızlarıyla dolduğunu gören bir dalgıç gibi bak. Bana şöyle bir bak diyorsun, bir ışın demetine sarılır gibi bak. Unuttuğum ve istesem de, yüzlerini bir türlü anımsayamadığım çocukluk arkadaşım gibi. Bana şöyle bir bak diyorsun. Yaşama sevincini sana ben veriyormuşum gibi. Sevgilin olmasam da sevgilinmişim gibi bak. Kumsalda bırakılan ayak izi, kanadın üzerine değen bulut gibi. Kayalıklara sürünüklenen bir gemiye, yanıp sönen deniz feneri gibi bak bana. Çünkü unutmanın eşiğidir ve anımsamanın kapısıdır bakmak. Bunun için bile kibrit çakılabilir okyanusun kıyısında. Evet. Şimdi, Seda'nın paylaştığı bir şiir var. Tabii biz Reşat Nuri Güntekin çok okuduk. Çalıkuşu çok okuduk. Çalıkuşu ile birlikte aslında Reşat Nuri'nin başka eserlerinden de okuduk. Bu paylaşılan yazılardan bir tanesi. Aslında ben içerisine düzenlemeler ve eklemeler yaptım. Hadi bakalım, tanışalım bakalım.
Bana güzel bir iki şeyden bahset. Son okuduğun bir romandan mesela. Memleketimin güzel insanının bilek saatini anlatsın o roman. Ya da son yaptığın resmin renklerini anlat. Bakmadan ardına binip gittiğin o trenin şehirlerini anlat. Kulağına çalınan müziği anlat. İyi şeylerden de bahset arada bir. Çiçekler açsın kelimelerinde. Beyaz düşleri andırsın cümlelerin. Bir genç kızın saçına takılan gül gibi olsun sesinin rengi. Yoksa romatizmalı ağrısı gibi geliyor hayat. Neyi nasıl yapayım derken bir bulut hüzün çöküyor yüreğine. Ama sen şimdi boş ver griyi. Borç harç aldığın nefesi, 2 yıllık maaşı. Maviden bahset mesela. Deniz nasıl orada? Fırtınası dindi mi bari? Çözüldü mü o kaymakamın işi? Anlat hadi. O Rümeli ailesinin bahçeler dolusu kirazlarını, Feride'nin kırılmamış kalbini. Bana bugün Anadolu'yu değiştiren öğretmenlerden, mühendislerden, doktorlardan bahset. Hani okuyamamıştı ya o kara gözlü çocuk. Sonra o öğretmen destek çıkmıştı. Göndermişti onu şehre. Ondan bahset biraz. Bana insanların bahanelerini ve hayat şartları sebebiyle sığındığı nedenleri değil de göğüs kafesini yarmış cesaret öykülerinden bahset. Yoksa bir avuç buğday tohumu gibi geliyor ellerindeki cesaret. Hayat. Bugün günlerden 11, aylardan 12, yıllardan 13. Anlatsana, nasıl bozmalı bu derin yalnızlığı sesinle? Hangi yakutu içmeli? Hangi orman yollarını iplik bırakmalı? Hangi krallıkları yakmalı? Belki o zalim elmayı kusmalı. Keşke kaçabilecek bir yer olsaydı insanın kalbinden çok öteye. Karabasanlarla dolu bir rüyaya benziyor bu hayat. Ben en çok ona yazdım. Herkesin bildiğinden aksine ona. Ve işin garip tarafı, ona hiç aşık olmadım. Hiç benim olmadı. Hiç onun olmadım. Ama hep ona yazdım. Hep onu yazdım. Bir galiba kapalı girdap kutusu onunla olan ilişkim benim. Sana hani sonbahardan bahsetmiştim. Yapraklar dökülür. Kendini bahara hazırlar. Ben de işte ne zaman geleceğini bilmediğim bir bahara hazırlıyorum kendimi. Ve yine ona yazıyorum. Yapraklarımı döktükçe döküyorum. Hangimiz yıldızlı bir gecede kainatı bütün ağırlığıyla sırtımızda taşımayız? Bu kocaman dünyanın bütün evlerini birer birer dolaşarak benim göğsüme doldurmuşlar. Çırılçıplak kaldı dallarım. Kendimi bir nokta kadar hiç olarak gördüm. Bu durmadan akan, yürüyüp, kaybolup giden girdap içinde, bu korkunç çığıltıda bir damla su gibi, yalnız kendimi değil, yaptıklarımı da yapmayı tasarladıklarım da öyle, her şeyi, bu akıp giden insan yanının içinde, tek tek şu insanları da, tek tek, onu da, onu da, bir araya gelince, ezip geçiyor onlar seni, çiğniyorlar, en iyisi, hiç karşına almamak, görmemek. Belki o zaman güçlü görebilirsin kendini. Onların her birini teke tek yeneceğin bir konumda tutabilirsen, bunu başarabilirsen, yenersin onları. Yoksa bir bahar ayında meyvesiz ağaca dönüyor hayat. O sebeple sen anlat, ben dinleyeyim mesela. Çok güzel şey seni dinlemek. Her anlattığın şeyde rüyalara dalıyorum ben. Sabahlarıma gün ışığı sızıyor. Geceleri perden öten, örtüler örtülüyor. Annemin kokusu burnuma çalınıyor. Bana öyle geliyor ki, ruhumun tümünü yakasına takacak bir çiçek yerine koyan, o kişi, onu ben birine vermişim. Seni duymak çok güzel, seni görmek çok güzel. Ta buralardan, kalbimden açılıyor gözlerim sana. Görüyorum seni. Bugün yeni bir milad olsun güzel şeylerden bahsettiğim. Çünkü içimi yokluyorsun. Bir kar tanesi. O sebeple sen anlat. Ben dinleyeyim mesela. Çok güzel şey seni dinlemek. Her anlattığın şeyde rüyalara dalıyorum ben.
şimdi. Paylaştığın için teşekkür ederiz. Yeni ufuklara yelken açmış olduk. Şimdi. Birlikte yeni bir şiirle daha tanışacağız. Ben düzenlerken çok zevk aldım. Melodi sesimiz nasıl? Peki merhaba. Esso merhaba. Meniris merhaba. Hadi bakalım. Kendimden gizli gelmiştim sana. Ben seni gördüm. Ben orada değildim. Gözlerim sendin. Gittiğin yer duruyor. Ya kendine gitseydin? Kaybolmayı kaybettin. Seni herkes karşıladı. Sen olalı böyle gün. Böyle el, böyle alkış görmedim. Seni böyle sevmenin saadetindeyim. Sabaha karşıyım. Gece yalnızıyım. Dünyanın en kalabalık yalnızıyım. Mısralarımı çare bilsinler bilenler. Ayan beyan, gece gece bir insan kadar acılıyım. Sen olalı, güzel günler yaşamadın. Bensiz kasımlar geçti üstünden. Hiçbir sevdayı ıslatmayan bu yağmurlarla gözlerinde tam olarak nereye gidilir bilemem. Kaybolmak isterim bizzat. Hiçbir pusula, rehber istemem. Kabaca tarif edilmiş bir ölümdür aradığım. Sen böyle güzel olmadan önce bu kadar güzel değildi güzel. Bir yüze, bir perçem ne zaman uğrar? Tende rüzgar nasıl kayar? Sırtındaki ürperti tabiatın en büyük mucizesidir. Bir deprem, bir tufan nasıl çaresiz kalır? Sen böyle güzel, güzel böyle sen. Geleceksen bekliyorum. Gelmesen de olur. Sen de yeter o zaman, mutlaka olur. Sen deniz olalı, böyle görünmeye başladım abi. Göz göre göre büyürmüş umut. Didişe didişe, mavi, yeşile yeşile. O gözlerle sade bakılmaz. Anlar da insan sevdalıyı. Bir görmeyle onu içine katar. Seni içime kattım. Sana az kaldı. Senin için delirdim. Ruhum su aldı. Öyle dağıldın ki bana. Yani bir fikrin hizasına konulacak ne varsa işte. Ki yazdık. Yazmasak olmazdı bütün bunlar. Kalbimin içinden geçen yollar ulaşır dünyanın dört bir yanına. Boğulurcasına sevdiğim bu hayat kıskanır bir dizeyi bana. Vurgunum bu gözlere. Beni uykudan uyandırır uyandırmaz. Dünyanın bütün huyları yüzünde. Ben bunlardan birini seviyorum en çok. Sana bir nar kesip uzatıyorum ya. Tutsam ellerini, tutsam tanelerini. Sevincin gözyaşları derdim buna. Ben uykudan uyanır uyanmaz. Benim bir şiir gibidir bu. Tam karşımda. Ama yazılmamış. Seni unutarak baktığımda bile dünyanın her yerinden geçiyorsun. Yayılıyorsun kalabalıklara. Yalnız yayılmak mı? Tutkunun en büyüğü, en dayanılmazı demeli buna. Özlenirsin. Alabildiğine varsın da. Daha da var oluyorsun gün günden. Olgun bir meyve gibi güleceksin zamanla. Bir kadın da değilsin. Bir kişi de değilsin. Bir kuş olsa mavilik derdi buna.
Emir merhaba, Ayla merhaba. Yeni gelenlerimiz hoş geldi. Şimdi... Evet, aslında en hoşuma giden kısımlardan birine geldik. Çünkü Cemil Meriç'ten Lamia Hanım'a mektupları uzun bir zamandır okuyorduk. Ve Cemil Meriç'in en son bu mektuplara başlarkenki hikayesini birlikte öğrendik. Ve daha sonra aralarından en çok okurken farklı hissettiğim yazılardan, mektuplardan bir tanesini okuduk. Şimdi yeni bir tanesini okumaya başlayacağız. Yeni bir tanesini okuyacağız. Ve okurken yeni bir melodiyle de tanışacağız. Yine aynı sanatçıdan olacak. Hadi bakalım. Hepimize gelsin. Kutlamaları en sonda okuyacağım. Bir gece hummasız yaşadım. Belki humma da güzeldi. Uzviyet ne kadar dayanabilir bu gerginliğe? Ben o hummanın içinde erimek istiyorum. O alevin içinde yanmak. Kül olmak biricik muradım. Kül olmak, ışık olmak, efsane olmak. Romeo ile Juliet ne kadar yaşadılar? Bir gece. Biz hala yaşıyoruz. Dudaklarımda dudaklarının, parmaklarımda teninin, kulaklarımda sesinin lezzeti. Ben senim, sen bensin. Aynı korkuları, aynı heyecanları, aynı acıları yaşıyoruz. Cennete Araf'tan gidilir, Araf'tan ve cehennemden. Bir alev denizinden geçilerek varılan vuslat, gerçek vuslattır. Bütün azizeler günah berzahından geçtiler, günah ve çile berzahından. Bu sabah senden koptuğumu sanıyordum. Kurtuldu ya, diyordum. Ve ben çamurdan koparıp koyduğum bu muhteşem zambığın hatırasını minnetle yad ederim. Mektubun yeniden büyüledi beni. Bu zambağın saksısı kalbim. Bu zambak bütün ihtişamıyla ancak benim göğsümde açabilir. Yeniden rüyamın içindeyim. Evet, ben de delirmekten korkuyorum. Yaşayamamaktan korkuyorum. Sensiz içmek, sensiz gülmek, sensiz huzur bana ihanet gibi geliyor. Eğer her mektubun böyle alevle yazılacaksa ben nasıl dayanacağım? Yine şu bir bahar sabahı, Ekim sonunu Mesih bekler gibi bekliyorum. Mektupların alev alev, kağıda kalbini işleyebiliyorsun. Benim bütün kadınları kendinde toplayan kadınım. Kadın hiçbir zaman birkaç nefes çekilip atılan bir sigara olmadı. İçindeki şarap tüketilince fırlatılan bir kadeh olmadı. Aşkın ta kendisiydim. Aslında bu değil sana söylemek istediğim. Bunlar değil. Bunları zaten biliyorsun. 13. Kanun 1942. Genç bir adam bir kapıyı çalıyor. Şefkate susuz. Hayata susuz. Hapishane. Dostların ihaneti. Kopuşlar. Yuvarlanışlar. Tenin açlığı. Ruhun açlığı ve anlaşılmayan bir kalp ve anlaşılmayan bir kafa. Koca bir şehirde yapayalnız, dehasıyla yalnız, kültürüyle yalnız.
ıstıraplarıyla yalnız. Soğuk bir kış günü. Sırtında paltosu var mıydı hatırlamıyor. Belki bir dosta iki kadeh rakı ısmarlamak için satmıştır. Bütün hayatı vermekle geçti. Bilgisini, zamanını, kalbini başkalarında yaşadı. Başkaları için yaşadı. Hayatı bir delinin yazdığı bir hikaye. O çakalların bile içmediği bir kaynak. Karşısına çıkan her kadından hoşlanmıyor. Evden hoşlanmıyor. Dekordan hoşlanmıyor. Ve o kadar yalnız ki. Layık değildim sevgine. Ama birden içimdeki sadist sahneye çıktı. Üzülsün biraz dedi. Daha çok sever. Daha çok sevmek mi? Daha çok sevebilir misin? Denizin sınırları var. Sevginin sınırları yok. Daha çok sevebilirsin ve seveceksin. Ve biz Kerem'le Aslı gibi efsaneleşeceğiz. Asırlarca sonra isimlerimiz birlikte anılacak. İnsanların gördüğü en muhteşem rüyalardan biri gibi anılacak. Daha erimedin sevgilim. Aşkın ateşinde bütün paslarından, bütün cürufundan arınacaksın. Neden 42'de beni tanıyamadın? Ben Jüpiter'in kafasından silahlarıyla doğan Athena gibi, o zaman da okyanuslar gibi dalgalıydım ve sınırsızdım. Kelimelerin arkasına saklanmaya ihtiyacım yok. Maskesizim. Hayran kaldığın müddetçe varım. En küçük yalan rüyanı seraba çevirir. Rüyam, yani rüyamızı. Aşk saygıdır. Kendine, yani sevdiğine saygı. Yazdıklarımı okumuyorum, düzeltmiyorum. Kalbimde kalem arasında kapı yok. Kendimi bir ırmağın sularına bırakmışım. Bu ırmak sensin. Gülünç olmaktan korkmuyorum. Yarattığın bir rüya yaşıyorum. Saat 10. Kitap bir limandı benim için. Kitaplarda yaşadım. Ve kitaptaki insanları sokaktakilerden daha çok sevdim. Kitap benim has bahçemdi. Hayat yolculuğumun sınır taşları kitaplar. Bir kanat darbesiyle Olemp. Bir kanat darbesiyle Himalaya. Ayrı bir dil konuşuyordum. Gurbetteydim. Benim vatanım Don Kişot'un İspanyası'ydı. Don Kişot'un İspanyası. Ve Emma Bovary'nin yaşadığı şehir. Kasaba. Ve sonra Balzac çıktı karşıma. Bütün bir asrı yaşadım. Zaman zaman Votrin oldum. Rastignac oldum. 4000 kahramanda 4000 kere yaşamak. Aşkın verebileceği en büyük saadet. Sevilen kadının ilk defa elini sıkmak. Musikinin verdiği haz gibi bir şey. Bir başka paragraf. Tarih 7 Şubat 1963. Uzviyeti uzvileştirmek, bakırdan altını imal etmek gibi bir hayal. Şuurun karanlık bölgelerinden yükselen çığlığını susturamıyoruz. Sen üçüncü yolsun, üçüncü yol. Yani saadet. Kabustan hemen kurtulunmaz. Zaman zaman şımarık, zaman zaman nankör, zaman zaman bedbin görünüyorsam, bu 48 yıllık ıstırapların eseridir. Aradığımı, istediğimi buldum. Ama şimdi yine yalnızım. Trajedi burada. Şimdi biz her Cemil Meriç'ten Lamia Hanım'a mektupları okuduğumuzda yeni bir şey öğreniyoruz birlikte. Aslında biraz da benim mektupta en çok neyi biraz daha açmak istediğimle alakalı oluyor. Tabii bu mektupta ve genel olarak bu yaklaşık 65-100 kadar mektubun içerisinde konuşulacak çok fazla şey var. Ama bir kısmıyla tanışacağız birlikte. Aslında bu kısmı şu anda hepimizin çok tanıdık olduğu ve bildiği ama birçoğumuzun aslında içinde neyin geçtiğini çok fazla bilmediği bir hikaye. Şimdi onunla tanışalım birlikte. Şimdi mektubun bir kısmında şöyle diyordu ki bir kanat darbesiyle Olemp,
bir kanat darbesiyle Himalaya diyordu. Şimdi öncelikle bu Olimp nedir? Olimp'in başında ne vardır? Ondan biraz bahsedeceğiz. Aslında bu Uludağ, Olimp aslında Uludağ'ın bir anlamda diğer ismi, Misya Olimpos'u aslında demek istediği. Eski Yunan mitolojisinde tanrıların oturduğu kabul edilen yükseklikte ve Yunanistan'ın en yüksek zirvesini oluşturan Teselya bölgesindeki dağ ile birlikte bu antik çağda toplam 19 tane dağ var ve aslında Olimpos ismini taşıyorlar. Ve bunlardan biri de Bursa'daki Uludağ. Şimdi normalde antik çağın ilk tarihçilerinden olan Herodot kendi kitabında Olimpos olarak geçiriyor, Olimpos olarak geçiyor. Daha sonrasında tabii Olimpos'ta Lidya kralı Kraisos'un oğlu Atis'in yaşadığı trajediyi anlatıyor bu tarih kitabının içerisinde. Tabii ben bu trajediyle alakalı araştırmalar yaptım ama çok uzun olduğu için ondan bahsetmeyeceğim. Bizim asıl odaklanmamız gereken kısmı Olimp'in ve Uludağ'ın, Bursa'da bulunan Uludağ'ın ne olduğu ve içinde nasıl bir hikayenin geçtiği. Aslında Uludağ Olimpos ve Misya Olimpos olarak geçiyor. Burada normalde biz daha önce Gürgen Kralı'nı okuduğumuzda da belki hafızamızda kalacaktır. Strabon, Misya isminin aslının Lidyalılarda Gürgen Ağacı anlamına gelmekte olduğunu belirtiyor. Burada ünlü coğrafyacı aradan geçen yıllardan sonra, zamanlardan sonra Prusya'nın yani Bursa'nın Misya Olimpos'u eteklerinde kurulduğunu söylüyor ve aslında Misyalılarla sınır komşusu olduğunu belirtiyor. Ve Osmanlı döneminde de daha önce de tabii Orhan Gazi Bursa'yı uzun bir zaman kuşatmadan önce bir süre bunun analizini yapmış, bunun hikayesini kendi kafasında belirlemiş ve uzun bir kuşatmadan sonra Prusya'yı yani Bursa'yı teslim almış ve orada dağda keşişler yaşarmış ve keşişlerin yaşadığı manastırlardan bir kısmı bu kuşatma sonrasında terk edilmiş. Ve Bursa'nın fethinden sonra da Türkler o dağa Keşiş Dağı ismini vermişler. Ve günümüze yaklaştıkça da aslında Bursa için bir coğrafya encümeni şubesi açıyorlar. Ve o dönemde bu coğrafya encümeni açılmadan önce de Olimp olarak adlandırılıyor. Ve oradaki geçen tarihçilerin de coğrafi alanı birazcık daha araştıran kişilerin de bu Olimp olarak bilinmesin, çünkü dünyadaki herkes neredeyse burayı bir Olimp dağı olarak biliyor. Aslında Olimpos'un bir diğer ismi. Burayı biz Olimp olarak bilmeyelim, bu ne kadar ulu bir dağ, çok ulu bir dağ diyorlar ve aslında o dönemki Olimpos'a Olimp diyenlere burası ulu dağ ve bir rapor hazırlıyorlar. Burası çok ulu bir dağ, bu yüzden de bu dünyaya Olimp diyorlar ve biz Keşiş Dağı diyoruz. Ama biz bu dağı öyle söylemeyelim de ona Uludağ diyelim diyorlar. Ve aslında başta belirttiğim eski Yunan mitolojisinde burada 19 tane dağ vardı ve onlardan bir tanesi de Olimpos'tu yani Uludağ'ydı dememin sebeplerinden bir tanesi. Burada yaşanan trajedilerin bir tanesinde yaklaşık 12 tane Tanrıça ve Tanrı var ve onların Roma mitolojisinde bir karşılığı var. Bu Olimpos Dağı'nda kimler yaşamış, hangi tanrılar varmış, Prusya'da yani Bursa'da kimler yaşamış, ne yapmışlar? Aslında yaşamış demek biraz yanlış olur. Orayı nasıl hayatlandırmışlar diyelim. Şimdi orada Yunan mitolojisinde ve Roma mitolojisindeki karşılığında yaşayan tanrılar ve tanrıçalar şunlar. İlk önce Yunan mitolojisindeki ismini, daha sonra Roma mitolojisindeki ismini söyleyeceğim. Olimpos'ta yaşayan, aslında Olimp Dağı'nda, Bursa'daki Uludağ'da yaşayan tanrılı ve tanrıçalar. Zeus, Jüpiter, Poseidon, Neptün, Hera, Juno, Demeter, Keres, Athena, Minerva, Apollon, Apollo, Artemis, Diana, Ares, Mars, Afrodit, Venüs, Hephaistos, Vulkan, Hermes, Merkür, Hestia, Vesta, Dionysos, Bahua. Yaşayan tanrı ve tanrıçalar bu Uludağ'ın
büyüsü karşısında raporun neticesinde bu Olimp Dağı'nı Uludağ olarak karar veriyorlar ve Uludağ alıyor. Tekrar dönmek gerekirse bir kanat darbesiyle Olimp, bir kanat darbesiyle Himalaya diyor. Ayrı dil konuşuyordum diyor. Gurbetteydim diyor. Bu kadar. Şimdi uzun zaman önce duyduğumuz bir melodiyi ve aslında şiir yayınlarında çok çeker okuduğumuz arkadaş Zekai Özger'i ve onu andıran her şeyi tekrardan duyacağız birlikte. Hadi bakalım. Kocaman sarılıyorum, kollarımı koskocaman açıyorum. Koskocaman. Duyalım bakalım. Gece çöker omuzlarıma. Bir ölünün iç çekmesi olur rüzgar. Hüzünle düşünürüm uzaktaki bir evi. Yıldızlar sayılmaz. Hasret uzakta. Hasreti bir ben bilirim. Bir de gecenin gözlerindeki baykuş. Baykuş. Kötü kuş. Baykuş. Onu hüznümle güzelleştiririm. Hüznümle süsler. Bir damın üstüne oturttururum. Süsler. Damımın üstüne oturttururum. Sizi hiç bu kadar yakından görmedim. Yıldızlar sayılmaz. Hasret uzakta. Abimin acıyla yontulmuş yüzü. Yaşlı bir güvercin gibi düşer avuçlarıma. Esperlediğim bir öğüdü iğneler bana. Çocuğum, üşütme yüreğini. Şimdi hüzün mevsimidir bütün şiirleri gezen. Ben doğma büyüme evciyim. Göç benim harcım değil. Hasret bana çabuk dokunur. Yalnızken karanlıktan korkarım. Mesela mevsim kışsa, yağmur yağıyorsa, mesela annem de yoksa yanımda, mesela şimşek de çakıyorsa, ben çok korkarım, ağlarım. Anne, ben daha çok küçüğüm. Bana ninni söyle. Yalnızım, bunu hep söylüyorum. Yalnızım, bunu hep söylüyorum. Geceyi çarmıha geriyorum. Kimseler tapmıyor. Hüznümü ölçüye vuruyorum. Yüreğime sığmıyor. Her şey ne kadar olabilir meraklanıyorum. Yalnızlığımı hüznümle yoğuran gece. Öyle basitsin ki sen bütün şiirlerin içinde biliyorum. Biliyorum, bunu da biliyorum. Gökteki yıldızlar kadar dizeler yazılsa da kendime kendimden başka kendim yok. Ne utancımı kuşanan bir sevgi. Ne çirkinliğimi öpen bir kızın yalnızlığından. Yalnızlığım, yalnız. Yıldızlar sayılmaz. Hasret uzakta. Ben sevgiye hasretim. Sevgi uzakta. Gece ise tükenmişse güneşin güçlülüğü. Gök, gözlerinin buğusunu yansıtır. Senin acın, acıların ölümüne gebedir. Korkma yavrum. Ne gece, ne geceler. Senin susuz mızıkçılığını küçültemez.
güzelleşip bir sevgilinin göğsüne yatmak biraz. Biraz yorgun, biraz korkak bir insan sevmek biraz. Ey sesimi boğan gece, beni de kuşat. Nerede bir insan görse, bırakır sevgi kuşlarını. Çünkü o bağışlar yargıçlarını, kendi yasalarını kuramayan yargıçları. Ey gecede unutulmuşluğumun suçluları. Suçum, nefreti öksüz bırakmak, savunmam, sevdiklerimi yüceltmek içindir. Sakalım yok, biliyorum. Ama kötü değilim. Büyükleri sayarım, küçükleri severim. Çocukları incitmeden severim. Kadını öpmesini bilirim. Sizi de öpmesini bilirim. Kural tanımayan sevgim benim. Aykırım, doğaüstüm, yanlışlığım. Elbet geçer bu hüzün mevsimi. Bir baykuş, bir serçeyle arkadaş olduğu gün. O gün sizi sevinci de anlatacağım. O gün bahar mevsimidir. Size aşkı anlatacağım. Ve bir gün elbette yıldızları sayacağım. Gelin kucaklayın beni. Yıldızları sayamıyorum. Büyükleri sayarım. Küçükleri severim. Çocukları incitmeden severim. Kadını öpmesini bilirim. İyi geceler. Sana diyeceklerim çok birikti tanrım. Kağıttan kumbara yaptım. Biliyorum. Kağıtlar da ağaçtan. Cadde kenarları, ağaçların öksürük krizleri, egzozlar, cılız ağaçlar, eski Türk filmleri, ince hastalıklar. Çok ağaç yok buralarda. Ağaçların dallarında çaputlar. Dua ederken soyduğum elma kabukları tek parça. Dualarda birikir kağıt kumbaralarda. Güzel elma soyarım. Bir de kağıt kumbara yaparım. Benim adım insanların hizasına yazılmıştır. Keşke yağmuru çağıracak kadar güzel olsaydım. Ölüm ve acılar çatsaydı beni. Düşüncem yapma çiçekler kadar gösterişli ve parlak. Sözlerim ihanete varacak doğrulukta olsaydı. Anmaya gücüm yetseydi de konuşsaydım, deseydim. Bakın, yaklaşıyor. Yaklaşıyor yaklaşmakta olan. Bakın, yaklaşıyor. Çocukların üşüdükleri anlaşılıyor bütün yaşadıklarımdan. Gövdem, kuduz yarasalarla birazcık yatışıyor. Benim gövdem, yıllar boyu sevmekle tarazlandı. Öyle bir çalımlarla gecenin çitlerinden atlardım. Benim adım bilinen bütün cevapların üstüne mühürlenmiş. Ben de kül, ben de kanat, ben de gizem. Ve içinden bir baş ağrısı gibi çınlamaktansa gövdem açık bir hedef kılındı yaşama. Ve bu yüzden yakışıksız oluyor insanların hummalı baharlar olarak tanımlanmak. Ve bu yüzden göğsümde dakikalar ince parmaklar halinde geziniyor. Bir yaprak kapatıyorum hayatımın nemli taraflarına. Ölümden anlayan ciddi bir yaprak unutulacak diyorum. İyice unutulsun. Neden büyük ırmaklardan bile heyecanlıydı karlı bir gece vakti bir dostu uyandırmak? Bir zamanlar benim de dostlarım vardı. Gerçek dostlar. Ağızlarından çıkacak sözleri merak ettiğim dostlar. Sonra anlayamayacakları kadar kötü oldum yanlarında. Dikkatimi dağıttığında kuşlar, ben ona uyarım, yürümek isterim.
yol bitmesin. Otelleri sevdim. Kiralık odaları, terk edilmiş binaları, tavanı yüksek evleri. Ben misafir olmayı seçtim. İçimde bir titreme var gibi. Uzun zamandır boşluğa resimler çiziyorum. Tamamlanmamaya yeminli resimler. Eksik kalıyorum hep. Yeniliyorum sonra öfkemi. Rüzgara meydan okuyup. Biraz uyumak istiyor ağlayan gözlerim. Ne ölüm, ne de hayat. Hiçbiri kovalayamıyor beni rüyalarımda. Hiçbirinin eli bana değmiyor. Çünkü ceplerimde hiç olmadıkları kadar. Varlığıma nedensizlikten delirmiştim ben. Hiçbir nedeni kendime yakıştıramadığımdan. Hepsini giydim. Hiçbiri olmadı. İnansaydım herhangi birine, uğruna gerekirse dünyayı kan gölüne çevirirdim. Okyanuslar kıpkırmızı olurdu. Pıhtılaşmış kanlardan siyah dağlar yükselirdi. Ama inanamadım. Bir türlü inanamadım. Bütün hayat bir illüzyon. Benim gibi. Kendimi defalarca buldum. Defalarca kaybettim. En büyük hatam insanlardan cümlelerimi bitirmelerini beklemekti. Hayatımın belli bir dönemine kadar hep böyle yaptım zaten. Gözlerinin içine baktım beni bilsinler diye. Birisi gelip evet seni tanıyorum desin diye bekledim. Sebebim yok. Sebebim çok. Eskiden ben uyur gezerdim. Kitaplarımı uyutur, gözlerinden öperdim. Eskiden gökyüzüne bakınca bulutları masal kahramanlarına benzetirdim. Hayat bilgisi kitaplarında bulut resimleri, coğrafya kitaplarında bitki örtüleri. Bu yüzden belki hiçbirini öğrenemedim. Eskiden ben uyur gezerdim. Korkulu rüyaların koluna girer, çiçekleri sulamaya giderdim. Sana diyeceklerim çok birikti Tanrım. Bir kar tanesi. Hayatımın belli bir dönemine kadar hep böyle yaptım zaten. Gözlerinin içine baktım beni bilsinler diye. Birisi gelip, evet ben seni tanıyorum desin diye bekledim. Şimdi... Şimdi. Korkma ben varım okuyoruz. Aslında Şebnem'i okuyoruz bir yandan. Ve ben korkma varımı fiziken okuyorum. Aslında bu hikaye tamamıyla bir bütün. Fakat biz bu bütünü şiir yayınının bir tanesinde veremeyiz. O yüzden ben bunları hissettiğim anlarda parça parça veriyorum. Bu düzenlediklerimden bir tanesi. Yeni bir melodi duyacağız birlikte. Hadi bakalım. Yükselecek. Melodi sesimiz nasıl? Bir not aldım, onu da okuyacağım. Bir insanı anlamak istiyorsanız, öncelikle insanlar hakkında bildiğiniz her şeyi unutmamalısınız. Unutmalısınız. Hadi bakalım. Herkes beni yanlış tanıdı. 9. kattan aşağı uçarken sadece bunu düşünüyordum. Zafer, yenilgi,
Bu kelimelerin hiçbir anlamı yok. Hayat, bu sembollerin altında ve çoktan yenilerini oluşturmaya başlamış. Sözlerimin anlamı beni ürkütüyor. Böylesine hazırlıklı değilim daha. Bilmek, bu da ürkütüyor. Yine de biliyorum. Kanım, damarlarımın içinde tozlaşmıştı. Gençtik, biliyorsunuz. Ben acıdan sağ kurtuldum. Ne zaman riske girsem, işler çatalla 9. katla, zemin geçişim neredeyse yeniden başlıyor. Bu yalnızca bir his değil. Beni korkudan azade kılan varoluş biçimimdir. Yani ben aslında hep havadayım. Kendimi öldürmeme acıma duygusu engel olmuştur. Korkunç üzüldüm. Kendimi öldürmek istedim. Sonra başkalarına baktım. Gördüm ki onlar da benim kadar mutsuzdular. Onlara acıdım. İşte acımak çok güzel bir şeydir. Ben bunu bilmiyormuşum. Ölümün 3 saniye birisindeyim. Boşlukta ikamet ediyorum. Tutarlılıktan, tedbiden, insaftan muafım. Göründüğüm yerde değilim. Anlayabilirim. Yani en karanlığın, en uzaktan kinin bile kokusunu alarak dövüşebilirim. Doğru bulduğum, haklı bulduğum, güzel bulduğum her şey için, herkes için. Ama gel gör ki, çoktan unuttum şaşıp kalmayı. Şaşkınlık, alabildiğini yuvarlak, açık ve alabildiğine genç gözleriyle bırakıp gitti beni. Aramızdaki temel fark ne biliyor musun? Sen insanlara baktığın zaman üniformalar, bayraklar görüyorsun. Peki sen ne görüyorsun? İnsan, sadece insan. Seven, acı çeken, acıkan, üşüyen, korkan bir insan. Bastırmaya çabaladığımız her güdümüz, zihnimizde yuvalanan bir yılan gibi zehirliyor bizi. Tedirginim aslında. Seni unutuyor olmak, hafızamı milyon kez zorlamama rağmen yüzünü hatırlayamamak korkutuyor beni. En iyisi düşünmemekti. Kaçmaktı. Kendi içime kaçmak. Fakat bir içim var mıydı? Hala ben var mıydım? Ben dediğim bir yığın ihtiyaç, azap ve korkuydu. Burada yağmur bile güzel yağmıyor artık. Ne zaman umudun azalsa, bir yıldız yukarı bak, bir yıldız seç, bir çizgi çek dik açıyla, kalbim altında olacak. İkimiz de aynı pencereden fırlamıştık. O benim yerime öldü, ben onun yerine yaşıyorum. Tam öyle değilse bile, günlerimi canımın bana, ruhumun bedenime ait olduğu yanılgısından doğan gaflet içinde geçirmiyorum. Böyle olmasaydı, keşke böyle olmasaydı diyorum. Ama hep böyle olur, biliyorum. Dünya ağır bir imtihandır. Dünya durup dinlenmeden, kazarak birbirimizi gömdüğümüz bir mezarlıksa, süremiz belirsiz, zamanımız kısıtlıysa, gerçekten vakit var mıdır? Bence yoktur. Her birimiz 9. kattan düşüyoruz. Kimimiz 3 saniyede, kimimiz 100 senede. Bu kadar basit. Bu gece günlüğüme yazacağım. Neyi? Ateşten yananın ateşe doymadığını. Daha önce duyduğumuz bir yazı. Birlikte okumuştuk bu yazıyı. Çok güzeldir. Hatırlayanlarımız olacaktır mutlaka.
Melodi sesimiz nasıl? Hadi bakalım. İşte, Kurşun Kubbeler şehri İstanbul'dasın. Havada kaçan bulutların ışırtısı. Geçen tramvayların camlarına yağmur yağıyor. Hiç kımıldamıyorlar. Şehir elleriyle yüzünü kapamış, bütün iştahıyla ağlıyor. İnsanlar sokak sokak, çarşı çarşı, ev ev. İnsanlar sırt sırta, omuz omuza verip durmuşlar. Bir anda şehrin dört bucağına akacaklar. Bir anda iki ayrı kıtadaki insanlar gibi sarmaş dolaş olacak. Hiç konuşmuyorlar. Hepsi dar, kapanık yerlerde, sıkıntılı işlerde çalışmışlar. Hepsi deli gibi severler yaşamayı. Dünyada işlerine giden insanları görmek kadar güzel bir şey yoktur. Biliyorum. Artık akşama kadar onları hiç görmeyeceğim. Ne oldu bana? Taşı taş üstünde bırakmayan bu zelzele nedir? Durduğun yerden İstanbul Köprüsü, tramvayları sanki yürüyor. Bu sislerin ve bulutların arasından en sonra harekete geçen kız kulesidir. Büyük bir bulut gelip durmuştur. Gözleri pırıl pırıldır balıkların. Bu saatte dünyada sabahtır. Hepsi denizde geçen hayatlarını düşünür. Dokunsanız ağlayacaklardır. Bu saatte yeryüzünün birçok limanına gemiler girip çıkar. Bu saatte İstanbul insanı deli eder. Bu saatte yeryüzü çalışan insanların elindedir. Bu saatte düşman uykudadır. Sen yatağı, yorganın, bir faytonda dünyada yapayalnız olduğunu hissediyorsun. Sen üzerleri camlarla örtülü garlar, vagonlar hayal edersin. Önünde dört ucuyla kapalı bir gök uzanır. Bir şarkı halinde girer rüyalarına. Arkan sıra ellerin serinliğinde bir gece yürür. Mavi gök yerinden oynar. Kanadı mükemmel bir kırlangıç. Tramvaylara sürünüp gider. Gözleri büyümüş bir kız köprüden geçenlere bakar. Konuşmak ister, konuşamaz. Bakarsın, dünya güzeldir. Bu kubbe, bu baştan ayağa kuşanmış dağlar için deli olunur. Sen geceler ardının mahzun insanları içine alarsın. Sen istediğini düşün ve yap. Ben böyle hep insanların arasındayım. Yürüyorum. Ben küçük bir asmanın süslediği bu dar sokağı seviyorum. Gökyüzü diye el kadar bir bulut parçası uzanır burada. Hiçbir şey yokken yaşamak arzusu verir insana. Benim dünyayı ve insanları bu sokaklardan ibaret bulduğum zamanlarım vardır. Bir gece bir lokantadaki kadın hatırımdadır. Ben o zamanlar dehşetli hassastım. Bu sokağın bir kızı vardır. Düşünürüm. Bu gelip geçenlere gülen kadın artık hiç kimseyi beklemediği için neşeli. Bu en çok aşktan korkar. Sen çiçekli beyaz sabahlığınla hatırıma gelirsin. Ağır bir çay kokusu dağılır saçlarından. Ben onlar kadar dünyayı sevenlere rastlamadım. Benim onlar için yazdığım şiirlerim vardır. Gökyüzünden kalkan bir yıldızın nereye düştüğünü onlara sorun. Söylesinler. Ben bu sokakların ağır bir öğle güneşi altında gerindiklerini bilirim. Göğün sonuna kadar alçalışını, gökyüzünün büyük ve aziz oluşunu ben bu sokaklarda seyrettim. İşleri için sabahla evlerini terk eden insanlar gördüm. Ben insana en yakın sıkıntıyı,
neşeyi bu sokaklarda gördüm. Hepsi iyi şeylere hasretler. Hepsi güzel günlere inanmışlar. Mutlaka bir rahatlık olan denizi ve gökyüzünü görmeye çıkmışlar. Denizde ve gökyüzünde hürriyetsiz hiçbir şeyin yaşandığı görülmemiştir. Bilirim, hiçbir şey dünyada olmaya değişmezsin. Hiçbir şey dünyada olmak kadar güzel değildir. Benimle ol. Gökyüzü birdenbire düşüverecek. Köprünün açılışını, sabahlı işlerine giden insanları birlikte seyredeceğiz. Sen, büyük kederimizin şehri. Sen, elimiz ayağımız. Sen, uğrunda şarkı yaktığımız. Seni beklemişiz. Sen, zindanların arasından doğrulmuş geçiyorsun. Biz sen eskisin dünyamızda. Biz sen eskisin. Kalbimi kainatın kalbiyle birleştirdiğimden beri cümle alemin sesinde yüreğimin atışını duyar oldum. Sağın neresi dedi. Senin olduğun yer dedim. Solun neresi dedi. Yine senin olduğun yer dedim. Benim olmadığım yer neresi diye soracağından korktum. Zira senin olmadığın yer yok ki diyecek olsam belki de kaşlarını çatar. Beni azarlardı. Her gelen seni sevdi, bağlandı, bırakıp gitti. Her gelen sana yeni zincirler taktı. Biz sen eskisin dünyamızda. Anneden doğma kör bile gün olup gözlerinin açılacağı ümidini besler. Ruh için ölmez derler. Ölmez mi? Biliş tutmamış her ruh zaten ölüdür. Hak'tan ırak olan ruh yaşar mı ki ölsün? Bundan böyle seninle, senin önünde eğilmeler, yalvarmalar. Bundan böyle işler, devletler, topraklar, cumhuriyetler seninledir. Bundan böyle dünyanın ölmez şairleri seninledir. Bir kar tanesi, benimle ol, gökyüzü birdenbire düşüverecek. Şimdi Fidan merhaba. Furkan merhaba. Hadi bakalım şimdi. Bu yeni olacak. Ve güzel olacak. Bir başka ülkeye, bir başka denize giderim dedim. Bundan daha iyi bir şehir bulunur elbet. Her çabam kaderin olumsuz bir yargısıyla karşı karşıya. Bir ceset gibi gömülü kalbim. Aklım daha ne kadar kalacak bu ülkede? Yüzümü nereye çevirsem, nereye baksam kara yıkıntılarını görüyorum ömrümü. Yeni bir ülke bulamazsın, başka bir deniz bulamazsın. Bu şehir arkandan gelecektir. Sen yine aynı sokaklarda dolaşacaksın. Aynı mahallede kocayacaksın. Aynı evlerde kır düşecek saçlarına. Dönüp dolaşıp bu şehre geleceksin sonunda. Başka bir şey umma.
bineceğin gemi yok. Çıkacağın yol yok. Ömrünü nasıl tükettiysen burada, öyle tükettin demektir bütün yeryüzünü de. Yağmurlar da diner, ölür gibi sonunda. Geceyi bir yıldızdır hüzün. Yanar da söner de. Acıya yurt olamaz insan. Bulut olup dağılır içimizdeki keder. Bir zamanlar ben de mutluluk armanında dolaşmıştım. Az çok ben de bilirdim sevda denen bilimi. Genişlerdi damarlarım bir ırmak yatağınca. Yolum düştendi. Olmuş mudur bir kez kaygısızca güldüğün? Sormayın artık. Yanıtı yok nasılsa. Gülmek uzak bir ülkedir artık benim için. Yağmur da diner. Ölür gibi sonunda. Tükenir gece. Yıldızlar söner. Güneşi çağırır hüzün. Sular taş kesildi. Akşam oluyor bir yandan. Ben sizi gösteriyorum. Camlar çok geçirken. Kırıyor kanatlarıyla konduğu her dalı kuşların. Gözyaşının açtığı yoldan gelen gitmezmiş. Giden gelmezmiş. Çok eski bir çocuk. Annesini hala şefkat sanıyor. Yeni yeni anlıyorum susmanın ruhunu. Bunca yüksek ses. Çok kötü bir elbise. Biz yalnızlığını kalabalıkta taçlandıran dört arkadaşız şehrin dışında. Gözlerinden şöyle bir gelip geçiyor. Yarı açık dudaklarında biraz duraklıyor. Elimizde harflerden tenha tarlalar. Bir yağmur damlasından dünyayı içiyoruz. Bir yağmur içimi ıslatıyor dediğimi nasıl anlamaz? Düpedüz sarıl bana dedikten sonra. Sarılmanın ne anlamı kalır? Bu ayrılık çok ağır bir akşam. Zamanı saatlerle, dakikalarla değil, güneşin doğup batmasıyla değil. Seninle ölçüyorum. Onu gördüm. Görmedim. Göreceğim. Görmeyeceğim. Gelecek. Gelmeyecek. Bir ömür nedir ki? Bir damla su. Parkta bir kırmızı çiçek belki. Her mevsim biter. Her Eylül geldiği gibi. Bu yağmur içimi ıslatıyor dediğimi nasıl anlamaz? Düpedüz sarıl bana dedikten sonra sarılmanın ne anlamı kalır? Vallahi ben çok şanslıyım. Birçok kişi bana sarılmak istiyor. Beklersin değil mi? Sarılmayı beklersin. Şimdi. Hadi bakalım. Uzun zamandır duymadığımız bir melodi. Ağır ve bir o kadar dağ gibidir.
Yüzünü saklamak ne verir sana? Felek bir tokat indirse, ne bay, ne de geda kalır. Nice bütünler bölünür, can, canandan cüda kalır. Sevdiklerinin hayatından birer birer çıkıp gider. Issızlığın ortasında sanma ki sueda kalır. Yüzünün sırlı konumu ayna gibi kırılınca, ne sende taze bir mecel, ne taze bir eda kalır. Tut ki hiç tokat yemedin, kırılma yok hayatında. Böyle bir düz yaşamadan sanma hoş bir seda kalır. Hayat arazi gibidir. İnişli, yokuşlu ve düz. Senin rüyada gördüğün daima rüyada kalır. Her şeye bedel ayrılık. 10 şiddetinde bir deprem. Can çıkmaz, kan akmaz ama bağrında bir cıda kalır. Doğarken gülümse acıyı tatmamış yüreğimle. Bir siyah, bir beyaz. Gök ırgalansın. Büyürken gülümse, çağlayanlar gibi. Bir erguvan renginde, bir yeşil. Ufuklar çalkalansın. Severken gülümse, bir pembe, bir sarı. Sevgin yarınlara dal budak salsın. Daha çok gülümse pirliğinde, süzülmüş oğul balı renginde. Bengi su tadında, taşlar, topraklar sevdalansın. Hep ileriye bak. Birazcık da gözyaşı bulunsun sesinde. Gökyüzü hep ıslak, mavi kalsın. Mum, mum assan gözlerini yüreğimin dallarına. Ne sende şiddet unsuru, ne bende bir gada kalır. Kaç kez okursan oku, sen okumamışa dönersin. Kapatınca gül desteği, aklında son veda kalır. Tutku hiç tokat yemedin, kırılma yok hayatında. Böyle bir düz yaşamadan sanma hoş bir seda kalır. Şimdi... Şimdi... İçime çok doğdu. Birlikte uzun zamandır. Her günüm seninle. Hepimize gelsin. Melodi sesimiz nasıl yükselecek? Güzel. Bakalım. Güzel olan, her günü seninle tekrar tekrar yaşamak. Erimek yerin olmayan zamanlarda. Durdurmak bir yerde bütün saatleri. Bütün kralları kırıp parçalamak. Sonra varmak o yerlere. Mevsimlere dur demek. Kar yağarken çiçek açtırmak ağaçlara. Güneşi bir akşam saatinde tutup bırakmamak. Sonra doldurmak ay ışığını kadehlere. Delicesini içmek ve unutabilmek her şey ansızın. Sevmek seni, en yücesiyle sevgilerin. Birlikte geçmiş, gelecek bütün çağları aşmak. Güzel olan, sevmek seni, tanrılar gibi.
seninle tanrılaşmak. Bir gün bu akan sele dur diyeceğim. Göreceksin. Ne bu şehir kalacak, ne bu duygusuz sürüm, bu korkunç kalabalık. Her vapur seni getirecek bana. Bütün istasyonlarda seni bekleyeceğim. Kapılar sana açılacak. Senin için söylenecek şarkılar, şiirler senin için yazılacak. Her evde bir resmin, her meydanda bir heykelin olacak. Ve sen, kimi gün bir rüzgar gibi, kimi gün denizler gibi, bulutlar gibi, kopup ötelerden, ötelerden, yalnız bana geleceksin. Bir gün bu akan sele dur diyeceğim. Göreceksin. Ben eskimeyen tek güzelliği sende gördüm. Sende buldum erişilmez azları. Yanında sıyrıldım korkulardan, yalanlardan. Duyguların en ölmezini sende duydum. Susuzluğum dudaklarında dindi. Yalnızlığım ellerinde. Çoğu gün unuttum açlığımı. Sende doydum. Seninle geçtim bütün zamanlardan. Seninle var oldum. Boynunda bir yer vardır. Ben bilirim. Ne zaman oradan öpsem, değişir gözlerinin rengi. Yanar dudakların, terler avuçların. Bir musiki halinde dünyamı doldurur. Ansızın bütün sesler kesilir. Zaman durur. Bir baş dönmesi başlar o en yüksek yerlerde. Her gün seninle yeniden var oluruz. Sesini duymadığım gün yaşanmış değil. Açan çiçek değil. Öten kuş değil. Yüzünü görmediğim gün içimde yıldızlar sönük. Güneşler güneş değil. Seni sevmediğim gün, seni anmadığım gün olacak iş değil. Her günüm seninle geçsin. O güneşe en yakın, kimsenin varamayacağı bir dağ başında. Uçsuz bucaksız denizlerde, insan ayağı değmemiş ormanlarda, uzaklarda. Işığım ol, vatanım ol, evim ol. Yeter ki bir ömür boyu benim ol. Her günüm seninle geçsin. Gecemizin son iki şiiri. Yeni tanışacağız şimdi. Bu yeni tanışacağımız bir tane olacak. Hadi bakalım. Melodi sesimiz nasıl? Selamını alan yok. Başlar yakaların içinde. Selam alıp dostlarını görmek için başını kaldıran yok. Bakışlar ayakların önünden başka yeri göremiyor. Çünkü yol karanlık ve kaygan. Birine dostluk elini uzatsan, gönülsüzce çıkıyor eli koynundan. Çünkü soğuk şiddetli ve yakıcı. Nefes çıkınca göğsün sıcaklığından dışarı. Karanlık bir bulut oluyor. Bir duvar gibi dikiliyor gözlerinin önüne. Nefes böyle olunca ne bekleyebilirsin ki? Ey delikanlı! Ey gömleği eski püskü pir! Hava soğuk. Sen üşümüyorsun. Selamımı sen al. Aç kapıyı. Benim, ben. Benim. Tekmelenmiş taş. Benim.
Ne beyaz bir Romalıyım, ne siyah bir Afrikalı. Rengim yok benim. Gel, aç kapıyı. Bu dünyada sana kötülük yapmak isteyenler insanlar çıkacaklar karşına. Ama unutma ki, iyilik yapmak isteyenler de çıkacak. Kimi insanın yüreği karanlık, kimininki aydınlıktır. Geceyle gündüz gibi, dünyanın kötülerle dolu olduğunu düşünüp küsme. Herkesin iyi olduğunu düşünüp hayal kırıklığına uğrama. Kendini koru ey dost. İnsanlara karşı kendini koru. Her zamanki misafirin kapının önünde denizin dalgaları gibi titriyor. Dolu yağmıyor. Soğuktan takırdayan dişlerin sesi bu duyduğun. Aldatıcı bir kızıllık bu gökyüzündeki. Aldanma güneşin görkemli duruşuna. Vakit kararıyor. Uç alaycı kuş, uç. Al ve götür tüm umutlarımı olmayan bir ülkeye. Varlıklarını unutunca olmazlarımın. Huzurlu uykularıma geri dönebilirim böylece. Yokluğun azabı giderek büyüyor. Ama olmayan bir şeyin yasını tutamaz değil mi insan? Henüz doğmamış bir çocuğun kederine karalar bağlamanın da gereği kalmaz. Daha yazılmamış ağıtlarla kalbini çürütmenin de. Uç alaycı kuş, uç. Al ve götür tüm umutlarımı. Zaten vazgeçilmez sanılan o umutlar bana sadece acı yükledi her geri dönüşlerinde. Tamamen çaresiz kalırım diye merak etme sakın. Bir kurtuluş günü düşünüyorum. Seçenekleri sınırsız. Sadece güzelliklerle boyalı bir hayal değil üstelik. Uç alaycı kuş, uç. İlk defa karşılaşmamızı hiç unutmam. Karanlıkta görünce ürkmüştüm dokunuşlarından. Aslında o incecik ve zayıf ışığın altında her şey belli oluyordu. Neden geldiğimi hatırlarım. Varlığını bilmediğimiz şeyler acıtamaz bizi değil mi? Belki böylece dost oluruz yine geceyle. Hem bir kurtuluş günü düşlediğimi söylemiş miydim? Cehennem çocukları içinde bir hediye sakladım kendime. Uç alaycı kuş. Laf aramızda kalsın ama bu sefer tüm olasılıkları onlara adadım. Ne olursa olsun kısa çöpü çekecek biri bu gece. Ve nihayet kopar kıyamet. Özlenecek hiçbir şey kalmaz böylece geride. Şimdi bu gece bu bizim son şiirimiz olacak. Uzun zamandır duymadığımız bir şiir. Aslında şöyle söylemeliyim ki geçenlerde dışarıda işlerimi hallederken konu bir şekilde benim hayatıma geldi ve bana soru soran kişi benim ne yaptığımı sordu. Ben de ona küçük küçük anlattım neler yaptığımızı. Daha sonrasında kaşlarını çattı ve herkesin yaptığı şeylerden yani dedi. Ben de hayır öyle değil dedim. Daha sonra aklımdan geçen ilk şiiri açtım ve tamamıyla gülen, tamamıyla mesleğinin getirdiği sert mizacına tamamıyla ters bir şekilde suratını asıp sadece dinlemeye başladı. Bu suratını asış aslında düşüncenin ve özgürlüğün getirdiği bir surat asıştı aslında. Ve şiir bittiğinde vay be dedi. Bu çok özel bir şey dedi. Şimdi aslında dış dünya ile tanıştırdığımız şiirlerden bir tanesi bu bizim. Aslında birçok kişinin bilmesi gereken bir şiir.
Her ne kadar Spotify'da tıklamalarımız 300 bine ulaşsa da daha bilmeyen milyonlarca insan var. Ve aklıma birçok kişi geldi bu şiiri dinlerken. Çünkü birçok kişi bu şiirde çok şey söyledi içinden. Ve yazdı. Biliyorum. Hadi bakalım. Sonsuz bir karanlığın içinden doğdum. Işığı gördüm, korktum, ağladım. Zamanla ışıkta yaşamayı öğrendim. Karanlığı gördüm, korktum. Gün geldi, sonsuz karanlığa uğurladım sevdiklerimi. Ağladım. Doğumun, hayatın bitmeye başladığı an olduğunu, aradaki ölümün, ölümden çalınan zamanlar olduğunu öğrendim. Zamanı öğrendim. Yarıştım onunla. Zamanla yarışılmayacağını, zamanla barışılacağını zamanla öğrendim. İnsanı öğrendim. Sonra insanların içinde iyiler ve kötüler olduğunu. Sonra da her insanın içinde iyilik ve kötülük bulunduğunu öğrendim. Sevmeyi öğrendim. Sonra güvenmeyi. Sonra da güvenin sevgiden daha kalıcı olduğunu. Sevginin, güvenin sağlam zemini üzerine kurulduğunu öğrendim. İnsan tenini öğrendim. Sonra tenin altında bir ruh bulunduğunu. Sonra da ruhun aslında tenin üzerinde olduğunu öğrendim. Evreni öğrendim. Sonra evreni aydınlatmanın yollarını öğrendim. Sonunda evreni aydınlatabilmek için önce çevreni aydınlatabilmek gerektiğini öğrendim. Ekmeği öğrendim. Sonra barış için ekmeğin bolca üretilmesi gerektiğini, sonra da ekmeği hakça üleşmenin bolca üretmek kadar önemli olduğunu öğrendim. Okumayı öğrendim. Kendime yazıyı öğrettim sonra. Ve bir süre sonra yazı kendimi öğretti bana. Gitmeyi öğrendim. Sonra da dayanamayıp dönmeyi. Daha sonra da kendime rağmen gitmeyi. Dünyaya tek başına meydan okumayı öğrendim genç yaşta. Sonra kalabalıklarla birlikte yürümek gerektiği fikrine vardım. Asıl yürüyüşün kalabalıklara karşı olması gerektiğine vardım. Düşünmeyi öğrendim. Sonra kalıplar içinde düşünmeyi öğrendim. Sonra sağlıklı düşünmenin kalıpları yıkarak düşünmek olduğunu öğrendim. Gerçeği öğrendim bir gün. Ve gerçeğin acı olduğunu. Sonra dozunda acının yemeği olduğu kadar hayata da lezzet kattığını öğrendim. Her canlının ölümü tadacağını ama sadece bazılarının hayatı tadacağını öğrendim. Ben dostlarımı ne kalbimle ne de aklımla severim. Olur ya, kalp durur, akıl unutur. Ben dostlarımı ruhumla severim. O ne durur ne de unutur. Sonraki yayında görüşmek üzere. Discord üzerinden duyurular paylaşılıyor zaten. Instagram üzerinden de seni çok seviyorum. İyi geceler olsun. Huzurlu bir uyku olsun.